bihu ke cheng hosita kang ni nang ko ka thegala son lo jo athema lage time bound alarm pinakapot pederlote repol ke honodagi asini tum repol ke hang bangke Odali number 57 PS number 57 Odali left wing abang aladak arnisi election ke dwar ni polling arni baji pho phita hadarak arta kave arlo so tomphan arlo so mar tomphan hadak vote pape jok oret pu amat bang phli Okhomia tum alang litum phodun lok lo thekdun lok lo ama se alang litum pridun phun lo amat hala arlo somar dom bange kadruk pusi alang litum bange thek long pen amat hala presiding officer mane ne tum han arjulo lage litum social media long da thek long hurlo alang litum reply pi pe me thek thedet athema ladak ni tum suspect lo ladak ke rigging pe dovek lo latum la baji pho pen cheng lok lo mene amat lasi haladak rigging dovek lo a record potro bange avedeta thek rigging pu se haladak rigging pe dovek lo lasini tunga dimana bange hadak repol vek nangi pu lahelo athema lason arjulong bom a record chepa vedet titi bang kai noise kang hu tunge ni tunga chong hu lo hu pu ke bang yok ei than the de dia potema jo lasi la record tuge long le de jimeni seta bang social media long anta flash that lo la solam lasi kadoveta kachini pe me ningkang samje phan ladak la isia dim bange repol do thwek nangi pusini tum kadimat lasi